أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 7 tarík, 12 mac, 2025, aijjar din óilde roibar. Onorar muúntu duiyan ekkán Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé Rohingya koum bocobac gorédde híinore de asé Mog bagir torfóttu zulum gorédde, ziín niki musolman ókkole duandara ókkol kúille híinottún malamal ókkol loi zaiyóre Mog bagi ókkole thiañ no dedde. Thiañ zodi magedde óile thiañr bodol de asé musolman ókkolore fiçedde Mog bagi ókkole, híinor babute kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Arkanor zobinor mazé de asé Mog bagilla buliyaré kessú Bangladecóttun manúic ókkole de asé simitor bosta ókkol loi zadde héndilla kessú manúic ókkolore Bangladecór BGBr torfóttun gereftar goijjé de híinor babute kessú hotá hoiyúm. Toi Arkanor bútore ziyán Sopru town asé, Sopru townor uore military councilor torfóttun zobordos gorí hámla gorónor zoriya de asé beca beci civilian ókkol, awam public ókkol moijjé de, aró de asé híinor fúañti fúañti Mog bagi ókkol moijjé de híinor babute kessú hotá hoiyúm buli aca gorír. Toi hás gorí foila cúrur mazé de asé Arkanor zobinor mazé Mongdu de Busidongor mazé kessú hom manúic musolman bocobac goré de asé, híine de asé bebca goríbolla buliyaré duandari kúille nizor decór mazé, nizor wotonor mazé. Mog bagir torfóttun zaiyóre hítarattún cisbis ókkol, saman ókkol kini bade aró bar thiañ no de. Ziyán niki Mongdur uttore Nemre Krao asé, híyanor mazé zaiyóre farar manúic ókkolore de asé maiddór ókkol goré, duanottún de asé cisbis ókkol Mog bagi ókkole kiner, híinor thiañ foicá ókkol mager de óile musolman ókkolore de asé Mog bagir torfóttun maiddór ókkol goré de hén híyaré zanai de dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé kessú hom manúic ókkol bocobac goré de asé, híinore abar noya gorí aró Mog bagir torfóttun din bodin zulum ókkol, ottasar ókkol goré de dahá zar. Arkanor mazé zin manúic ókkol bocobac goré de asé, hítara din bodin perecani ocánti zahir goré de dahá zar. Toi hás gorí de asé híinor arottún Arkanor musolman ókkolore zulum goré de híinor bodola lo goré de óile, arottún din bodin de asé zin Mog ókkol asé Arkanor zobinor mazé bagi party ókkol asé híin loi lorai goríbolla, zendilla niki ARSAr mujahidin bainde lorai gorér, ar ARSAr dhoilla bodhoilla partyr bainde becorom lorai goré de asé, híinor fúañti sáñt diyaré, hók inor fúañti, sóhi inor fúañti sáñt diyaré de asé, fura Rohingya koumottún de asé Arkanor zobinolla de asé re jihad goríbolla, lorai goríbolla. Hás gorí Mog bagi ókkole ehón foijjonto Rohingya musolmanore zulum goré de, ar military thaimor mazé military ókkole zulum goijjé de, híinor bodola loibolla de asé, añára Rohingya koumottún ettefak ói de, ettehad ói Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré, zeba endine jihad goré de, zeba endine de asé lorai goré de asé, Mog ókkol loiyaré híinor fúañti fottí uggwá Rohingya koumottún sáñt diya foribó buli añí aca gorí. Toi hás gorí aró de asé kessú manúic Bangladecór estániyo manúic ókkol Mog bagilla buliyaré simitor bosta ókkol, Mog bagilla buliyaré saman ókkol loi zadde hén thaimor mazé Bangladecór BGBr torfóttun de asé tarare dóri felaiyé. Toi hás gorí de asé din bodin manúic ókkole Mog bagi ókkolalla saman ókkol ar dhoilla bodhoilla hóraf cis ókkol foóñsaibolla beca beci kucíc ókkol gorér. Ar Bangladecór sorkare beca beci borderore sokto gorí felanor zoriya, mozbutor sáte fahara donor zoriya, zendilla niki sur gorí loi zaibolla sáñt de híin sur gorí loi zai no farer. Hás gorí Bangladecór sorkarore beca beci cúkuriya zanai. Toi hás gorí de asé añára Rohingya koumore Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto zulum gorér, añárar koume de asé kessú kessú maincé aij foijjonto Mog bagi ókkolor fúañti sáñt der. Yá military thaimor mazé de asé, sorkaror thaimor mazé sorkaror fúañti kessú maincé sáñt diyaré de asé, añárar decóre de asé, din bodin de asé, nizor mazé felai diyé, decór mazé de asé, añára Rohingya koumore din bodin zulum gorí faijjé tabbi gorónor zoriya. Ehóno de asé kessú kessú maincé Mog bagir dalali goré de héndilla dahá zar. Allaye bekkúnore hedayet nosib gorouk. Toi hás gorí aró ziyán Arkanor bútore Sopru town asé, híyanor mazé military councilor torfóttun hámla gorónor zoriya, dobos goríyaré beci maramari gorónor zoriya, héçe de asé kessú awam public ókkol moijjé hén híyaré dana de dahá zar, aró beca beci Mog ókkol moijjé hén híyaré hoódde dahá zar, ziín niki awam public ókkol moijjé de asé, hítarar torfóttun military birudde abas ókkol tulédde héndilla dahá zar. Military torfóttun aró din bodin elan ókkol gorédde héndilla héçe ziín Arkanor bútore, Bormar bútore bagi party ókkol asé, hítarare de asé niyala di félaibolla buliyaré decóttun, hítarare de asé marar mazé din bodin marat táibo hén híyaré military councilor media ókkole din bodin lekí aiyé de dahá zar. Aró Arkanor bútore zedún bagi party ókkol asé, Mog bagi ókkol, híinor torfóttuno wafes de asé military juab de de dahá zar. NUG, PDF, Mog bagi ziín asé, hítara de asé eggúa óiyaré, hítara de asé ek moniyaré de asé, ziín military asé, military uore hámla solaibo hén híyaré din bodin Mogor media ókkole lekí aiyé de dahá zar. Toi hás gorí de asé, añára Rohingya koumor bútore zetóba party ókkol asé, zetóba group ókkol asé, añára aca gorí Arkan Rohingya Salvation Army, ARSAr mujahidin bain asé, Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré zeba endine kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorédde asé, onora hítarare sáñt diyaré, onora ham goríba buli añára aca gorí. Ettefak de, ettehad hátiyar Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla buliyaré zodi kucíc goródde óile, incállah hom thaimor mazé añára Arkanor zobinor mazé añára zai fariyum. Ar de asé ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé mozlum musolman ókkolore de asé zulum goródde Mog bagi ókkole, kafer ókkole dórmore forok goriyaré, hínor bodola añára hom thaimor mazé loi fariyum incállah. Toi hás gorí aró Mondur mazé kissú kissú bosabas goródde manúic ókkolore Mog bagir torfóttun de asé hítarare sóorir mazé, hítarare de asé hamor mazé loiyé, hín hoódde 10,000, 5,000 foijjonto manúic ókkolore dhoilla bodhoilla ziín ham ókkol asé hínor mazé Mog bagir torfóttun tarare join goijjé hín ere elan gorí diyé dehá zar. Aró edda hottún zulum gorí aiyér, ar edda hottún de asé Mog bagi ókkole de asé sóorir mazé hítara NGO r hamor mazé loiyé hín ere hoódde dehá zar. Zeén naki Arkanor mazé Mondu adde Busidongor mazé ziín manúic ókkol asé, tarattún din bodin solafira goittí, tarattún din bodin de asé bebsa ókkol goittí, sodori ókkol goittí de asé beca beci hoctho ói giyói, ziín Mog bagi ókkol asé hínor duara din bodin yar ageyó militari sorkar, zalem sorkar ziín accíl, híineyó gom gom sis ókkol zodi dhoilla bodhoilla sekkeñottún sekottú loi zadde óile sek gorí baade, mas zodi gommin faide óile lefelaito, dhoilla bodhoilla saman zodi sis zodi gommin faide óile, ziín militari zalem sorkar accíl, híine lefelaito. Hás gorí ehóno Mog bagir torfóttun de asé Rohingya koumore héndilla zulum cúru goijjé, ottasar cúru goijjé. Gom gom sis ókkol loiyaré de asé Mog bagi ókkole thiañ no de, thiañ zodi magedde óile, onekkán Mog bagi ókkole bahana diyaré Rohingya koumore mairdór goré, aró de asé domki ókkol de hín ere Arkanor mazé mozlum musolman ókkol bosabas goródde híine kissú maincé zanaiyé de dehá zar. Toi hás gorí de asé añárattún ziín zalem ókkol asé, ziín de asé kafer ókkol asé, dórmore forok gorí aró musolman de híinolla buliyaré zulum goródde ziín asé, hítarar bodola lowa foredde óile, añára Rohingya koume ziín áte dujjé de parti ókkol, guruf ókkol asé, Allar waste ettefak ettehad iyaré Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla ham gorídde óile incállah añára bodola loi fariyum. Lapake añárare fottí zonore Arkanor zobinot ziyaré nizor wotonolla buliyaré jihad gorí faribólla buliyaré Allaye kobul gorouk. Toi añára Rohingya koum de asé aró din bodin bidecor mazé aibólla buliyaré beca beci manúic ókkol toiyari loiyé de, héndilla dehá zar beca beci manúic ókkolor moot fote gañçe ór, beca beci janor malor hefazot nai. Héndilla kissú manúic ókkol onora bidecot aibólla soódde asó, hínore Allar waste añára onuród goríyum, Allar waste onorare mana gorír, zibá endine online social mediar mazé mana gorír, hítara gin fúniyaré onora no aibá buli acá gorí. Hás gorí de asé bidecor mazé Allar waste onora no aibálle behétor óibo. Onora zendilla asan, onora zendilla subida mone gorór, héndilla subida rasta no, bidecot din beci kothin. Hás gorí de asé Allar waste añára Rohingya koumor izzotore basaibólla buli añára mana gorí dir. Hás gorí de asé Allar waste zibá endin dhoilla bodhoilla decor mazé aibólla kucíc goródde asó, Allar waste no aibá buli acá gorír. Aró Bangladecor muhajir refugee kemor mazé hókkani ulamaye keram ókkole, mujahid aleme din ókkole din bodin Rohingya koumore jihador muhabbot ókkol dilor mazé gorí dibólla buliyaré wasor mahfilor mazé, moidanor mazé boyan ókkol gorér. Hás gorí de asé ulamaye keram ókkolor boyan ókkol fúni baade beca beci nojuwan ókkol, beca beci Rohingya koumor híro ókkol de asé Arkanor zobinot zaiyaré jihad goríbolla buliyaré toiyari loiyé de, toiyari óiye de héndilla dehá zar. Alhamdulillah. Hás gorí de asé beca beci mehénnot mujahada gorér, ziín niki Rohingya koumor ulamaye keram ókkol asé kissú kissú híine. Yahá tok ki ARSAr mujahidin ókkolore sobut goré hén kiyaré, ARSAr mujahidin ókkole sóiyi sóiyi ham goré hén ere de asé wasor mahfilor mazé, wasor moidanor mazé ulamaye keram ókkole hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Allaye fottí zonore demak di buzíbolla, sóiyi edde batel forok goríbolla, onora sóiyi ubar mazé zaiyaré Arkanor zobinolla, Arkanor mozlum Rohingya koumor hókolla buliyaré onora lorai goríba buli, Arkanor zobinot zaiyaré jihad goríba buli añára acá gorí. Añár hotá eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.